Phade singtini hamung sinia kok notui kisisa kok wansuk leno. Hamung sinia kok notui kebangma poitok lanjurno udru tak phanong itongkho. Hamung sinia kok no sanade nangkho na sananangya. Tak phano kebangma borongno bujislab manja. Tamni hinba sing motharogobo apno kahamke philingjagani bagui. Pholao tormaya lokmayani bagui no sing aro klai botongo. Tabu hamung sinia kok notui sing wansuk kahangkeno sini bokhrogo obono puila phayo bobo himale sabalala tamongnai o amhaike hamung sinia kok sanarok ang aborno ang birot khlanya thangya borok tamnotui practice khlaitong tamnotui poito khlaitong aboni biriddo ang thangya jani ja jagao je phono basai tongthung borok awbai phan mano gakhe khlaitong thung phiaba ani poito notui ang norokno share khanya musungo sing poito khlanyarok bobonotui sing srai ke ongana khmale o hamung sinia tabuk motharogo tongkhude a hamung sinia kokno sayake phola kathar manya de abonotui sing wansuk leno phaidi single ambak ni kokno naileno samung bijap duini chairo tamosa boro bebak no phola kathar bai koboljak baikha hake phola sarima tui buini kok bai kok saka oro buini kok a naon tang ebake hamung sinia kok ka sawi phayo o hamung sinia kok bobono sa sing 11 verse 11 no khoktangke singnugo judai bai judaiao hapainero piasini bere baksa kirit te arabiani phaimani haifano se sini janija kok bai kaitur samung kotor khlaimarokno sing borokno sawi tongma khnao sing o elambakno khoktang khangke sing srai ke saimano o hamung sinia kok abo soi real language se abo sungsani kuno na kuno borok bai sajagoi tongmani kok se a hamung sinia kok ongkha abo foreign language ebake phadar ni borok samani kok se tabuk sing afrikani borok kok sapai kangke ani bagai abo hamung sinia tamni hinba abo ani bagai khanajagya kok tabuk sing srai ke saiman kha o elembakni bisingtei o unknown tang eba hamung sinia kok ongkha abo sungsani sajagoi tongmani kok rokse suari rok samani kokbo a sungsani sajakmani kok rokno je pro suari rok o sungsaro phai kok sapayo borok sabalaba hanai elembago kaisapano omhai word sijakri aboni bagai suari rok je pro sungsaro borok bai kok sapayo borok hibru bai ke hibru bai sapayo greek rok bai kok sapai pro greek kok sao omhai keno abono suari rokni kokni sajakmani hamung sinia kokni nahar mongle tamo tamni kaito mothao hamung sinia kokri suari kha ajorao mothani foundation ni bagai motha sengjaknani bagai ebake elhamba complete ongna bagai kaitor hamung siniani suar mothanori mani singnugo mar kothoma gaham 16 ni 17 Jesu Kristo bobishot bani khlayo poito khlanyarok bai omotui soidamni samung phunuk jagano ani mungui borok motai hamya rikhlanyai hamung sinia kok sanai obongkha Jesu Kristo bobishot bani khlaimani mothani bagai mothani sengjaknani bagai Bible complete ongna bagai abo simia Kristoni kothoma gaham dakti ke sangsar haganangai pirjaknani bagai te kaituni aronino oko khini saimannani bagai confirm ni bagai ajorao hamung siniani suar kaito tamni mothano rikha padising elembago naileno 1 Corinthians chapter 14 verse 2 hamung sinia kok bai kok sanai borok bo borokno samaklaya kaitono se samaklayo tamni hinba bo kok samano khorok saphono oromui manya bo phola bai se bisingni kokno sao ajorao motharokno kaitor hamung siniani suari makhe obono kaitor bai kok sanani tei sak poito raknani te kaitone aroni no kok ni confirm ke mothani borokno saiman dinani khoktang phirano hamung sinia kok bai kok sanai borok botam khrai borok bai saya kaitor bai se direct samani obo kaitor bai gobir relation no phunugo tei khoroksa kaitini kok sanai abo kaitini phasingni hini saimanna bagai aro tongnaro kwbangma borno romui maina hinpano bo phola bai simise a kokno pholani bisingti khe
kaitor bai kok sawo tei singnugo verse 7 o phias namjak nai manui rok sumui phano eba songpreng phano srai ke pungya khe tamni khorang baike sawi mannai oro sananai makhe Paul korin mothano je hamung sinia kok bo sawi tongkha hingke bo tamno sananai aro tongnai rok sawi se manya aro tongnai rok bujiwi se manya hingkangke borni bagai abo mongsaphano labongya oro no sawo verse 28 o phiaba aro sabai sawi mannai khoroksaphano krikhe hamung sinia kok bai kok sanai borok bo motha ko thumlai thani siring tongthung bo kha bising simi kaitor bai kok sathung belai srai motha bisingo kaitor hamung siniani suar rimani abongkha sak baithang poito kragonani kaitor bai halok no phununani tei phola bai ke kaitor bai kok samani simise phiaba abono sabai sanai kri hingke aje bekti bo siring ke tongthung tei bukha bising kaitor bai kok satung ni sing oronugo hingke hamung sinia okok abo jotoni bagide hamung sinia kok phola kathar manjakni maride sing 1 Corinthians chapter 12 verse 30 aro khuktangke sing tebo srai ongo tabunuk singaro jotono da hamia hamriba jotono da hamung sinia kok saba oro saw jotono da hamung sinia kok sa Paul sananai make joto hamung sinia kok saimanya jotono hamung sinia kok sabano okok gya hini saw jotono da hamung sinia kok sabai saba oro jotoni bagai oswaira khoroksa khorongni no riu himbano abo jotoni bagiya aboni maneno sing phola kathar man khangkeno hamung sinia kok sana nangano sing phola kathar manya kho mathangjai kho himani abo false teaching tabuk a hamung sinia kok no tui paithago okok no sana musungo o hamung sinia kok motharogo tak phantore tongkho ang poito khlayo abo temporary gifts tamni hinba hamung sinia kok abo Kristoni kok nang phaina bagai Kristoni kothoma gahamni asengjaknani bagai tei Bible complete ongna bagai tei motha songsajak suknani bagai a bitti sthapon songsajakna bagai khlaijak mase aborok paithang kangke aborok snamjagi paithangke Bible complete ong khangke kaitor a hamung siniano sis klaina mani sing elambago nugo 1 Corinthians 13 ni 10 tamsa aro hake a soi phai sok paikhe a kihisa tongmarok kamawi thangnai sing sakarago porike saimannai emon jorao phaisok paeno soi jora phaisok paeno a soi jora hinmani abongkha thik motha songsajagi paimani a Kristoni a je 12 jon sagirokni samung paimani tei Bible complete dongmani aboni kokno samase aboni bisingteino o hamung sinia kokno kaitor rosawi trangkha aboni bagai tabuk a hamung sinia kok abo temporary se ni sing saimankha abo jotoni bagiya tei abono interpret khlaina bagibo borok kurikha tabuni ojorabo sing unknown tang sini bai unknown tang kurikha jotono tabuk a unknown tang motoi saiman baikha interpret khlainai tongkha abon bagai tabuni jorao a unknown tang hini himani abongkha miraculous language se wanama siksa kokse a unknown tang ongkha abo kaitoni aroni aje pholani kokno salchapano khnaya kho a pholani kok samase kaitoni bisingni kokse kothoma gahamni kokse a unknown tong ongkha kaitoni phasini khanaya ko a Bible ni a huija kok rokse sing tabuk abono tuising wansuk thai kaitor noro jotono hamari khlaitung ang obono kebono hat khlaina bagai ang sabaya obani poito khlaimano tui ang no share khlaimase unknown tang khlai practice khlai tongnai rono ang mungsapono sana thangya ang borno kaham hamya ang mungsapono sana thangya kaitor hamari khlaitung soi lamao soi boni samungo tlangi thangtung amen